Oh, yuh know seh it's a bills mi waan do. Yeah, man. It is. But yuh know seh mi have a work fi go on do. Nah tell yuh no lie, yuh nuh see. Work. Mi cyaan manage yuh work dem, cripple. I know yuh ask fi bills, yuh know, mi cyaan move, so stop step to mi, son, brother. Mi cyaan manage yuh work dem, cripple. Wah yuh mean by yuh cyaan manage? Yeah, man, fi real, man. Yuh work dem always too hard, cripple. Yuh cyaan manage dem deh, yuh know. Wah unu mean by unu cyaan manage? First thing, yuh know, a nuh mi fi a beg, a nuh unu fi a beg mi, yuh know, mi fi a beg unu, watch ya. Yuh nuh see mi cripple? And unu nuh cripple. And unu fi a gi mi, brother. No, nah, no shame, dawg. No shame. Cripple, weh yuh a do? Try style di thing, man. Lef up fi mi, so man, mi haffi step to yuh. Forward with this man, dawg. Yo, bad boy, watch ya. Cripple drop down, dawg. Ah, a fridge a him. I must have to video this. So, yo, plan fi take mi. Alright, man. This a go make mi social media page viral, dawg. Mean, mi know, man. Yuh shoulda did home to this fool, man. Yeah, man, mi know. Yo, take mi up, my brother. Yeah, man.